tvärhopp på jobb där du bor. Corona sändes på hemmekontor och på tv-bilder där står höjefi. Med bön om hjälp, med bön om hjälp, med bön om hjälp med metamsin. Och i land efter land är det stängt. Vi pöser på med sprit, det är väldigt strängt. På Teams vi mötes, det är slik det är. Husk nå på och mjute. Husk nå på och mjute. Husk nå på och mjute. Och få på klär. Vi sitter här sammen på nettet. Sånn må det være når viruset gror. Og hvis vi ikke går helt fra vettet, så blir det nyheter fra der vi bor. I karantene og isolat, vi publiserer i ett. Vi er helt parat, men skal du ut og kjøpe deg litt mat? Husk nå på å sprite. Husk nå på å sprite. For uten sprit så går det riktig galt. Barna maser vil ha oss med. Om vi skal klare å kjempe covid-19. Bak store munnbind tänker vi som så. Kan denne krigen nytte, denne krigen nytte? Det är ju det vi alla hoppar på. Vi sitter här sammen på nettet. Så må det være når viruset gror. Og hvis vi ikke går helt fra vettet, så blir det nyheter fra der vi bor. Vi sitter her sammen på nettet. Så må det være.